Tänään me lähdemme Italiassa. Tänään hommikust. Me olemme Riias praegu ja me hakkame kohe varsti minema lennujaam, et sealt sõita Itaaliasse. Ja siis me oleme nädal aega Itaalias. Vaatame, kuidas läheb. Nii, me oleme põhimõtteliselt terve päev istunud autos ja sõitnud igale poole ja nüüd me tulime siia randa. Siin inimesed on ja seal. Ja me tulime siia restorani sööma. Ja muidugi ma võtan pizza. Ma võtsin mingi lemon sooda, proovime seda. Päris hea. Okei, nüüd me oleme siin ühe päev olnud ja mulle on siin meeldud, et minu jaoks on nagu esimene päev reisidel on nagu lihtsalt sõike nagu test või nagu, et ma nagu harjun selle kohaga ära, et me saan tunda, mis mõike mees koht on, kus me elame ja mis ümbrus on, me käisime keile siin linnas, siin oli mingi üritus juures ja käisime ka rannas, aga ma mõtlesin, et ma natuke teeks seda vlogi teissugusemaks, et ma panen siia GoPro klipid, mis ma olen filminud ja ma täna filmin ka veel. Ja siis ma panen lihtsalt muusika taha ja üritan niimoodi midagi teha. Nii et ma loodan, et teile meeldib. That's in my face. I'm losing track of every tongue that I taste. It's like the whole world is upside down. Can't even tell if this is real right now. Heads in the sky, we're gonna fly around with flames in our eyes. Just gonna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home. Bad ideas make the best memories. Even if we don't remember, don't remember, don't remember. Gonna have to keep.